On the Malaya Turfao, the heads of state, their Highnesses Tupua Tamasese and MALIETOA Tanumafili, walk to the official dais, where the oath of office is to be taken before the Chief Justice of Samoa, Mr. C. Masak. Gentlemen, it is now my privilege to inform you that now you have subscribed the oath required by the Constitution, you are entitled to exercise your high and dignified functions as head of state. May I congratulate you on your accession to this high office and pray that Almighty God may at all times shower his grace upon you so that you may well and faithfully discharge those functions for the welfare of the state which is so happily born today. For many years, New Zealand, as administering authority, in cooperation with the United Nations, has guided and assisted Western Samoa in its path towards independence. For the last time, the two trusteeship flags are lowered, one by the Prime Minister of New Zealand and the other by the Honourable Matā'afa, Prime Minister of Western Samoa. Slowly and surely, in a moment of deep emotion, the heads of state raise the emblem of Western Samoa to the masthead, where, like the flag of many another new independent state, it demonstrates with dignity the fulfillment of a people's wish. Mori mau ina pea ia le afio mai o sui o malo mai fafo pe ona whaatūlanga ai i le whaasalonga ia o whaasolo lava le tūlanga a taualoa ia malo ia o tūlanga fo i o e o lo afio mai ai ngafa mtapena ina toi aso na afionga i le aoro malo le fionga tusunga le tawa aso whara abeau Alipo tina tu whaamtalanga o monito e sauninga o na fionga i le aoro malo. Oni la vava sine, o le tua whaatumulia I mulia mo ese le tunu umale rolangi. Ai, o le meo lo matawina, toa le leili tae au, o toa file mu pea, tawhai fia o tia faulei. O nisine le mamanu le tunu pea na o tu silisila mai ai, mai mo mai ai. Ia o o lo mapu pea I tono le matofono I te whau a o lo ia pea na sinsila mai ei o nisi nei o I lato o lo leo ina e pea na sinsila mai ei o lo tulai pea ma o lato toto ia o tanga masani lava wanga le pui puia ia ma le whaalia fo le lato o nganga whaaloalo ina o tuua le Mālō e le fionga le amamanu o tato Mālō Samoa ai tena le fo na solo au mo sa pe papa ina o tu Mālō le amamanu le Mālō Samoa sifu yo lani ai fio Samoa le o tini tau au nei mo lai te fau ya o fo mali tali le temi o na to sauninga o le so le sumulmuli pe na matali mai le so na nafi ia il fa mo le so le tu las fu ia o le a tali el to sauninga o ia la ngafa ma le la no fu tu la fale le tawanga ese ia fa le alili e fa pe fo ile tu lo tu lai mai ni se le fale vai maunga wa ai ngai lua mo no fa tu le fale vai maunga ia fa pe fo inisi o fa sto il fa fitu wa ai fa ana sanga ese mo moema
ma le mamalu ni muli mai se ese tau ia na sa wile ba so matou leo e lenga fatia tau lima sa matou whamtalanga o tau pa ia ma sa ma whainga wa o tutu le so ma eu le toa malie lo ngafa pe fo i malu le Mālō ma lo latou tiu te whai e wa lava le pui pui ngan saunga le mu ma le so longa malie o por kalame wale fa moe moe i le matau le ta whaithia o le malai tia whau nei ya o lo file mu pe me au to a file mu le eise e le ususulu fo i la o ba ye pe le Paulo angiangi malie men so vingi ui le ale umalo si ale lava le ngona e lo famaleanga le leo le tua le ni aso ma le whamomoi wasi le Tasi lava enga lo afi mia il pa ia o le ainga ali ainga sa Mālietoa ia ainga o le nofo ia ainga o le na fionga i le ao malu le Mālō i no whaalo ia whape fo i Paulo mangafa whasino i le Mālietoa ainga sa Mālietoa la o lo afi o mai i le maenga tonu la o le mota i tia whau nei to telefo i sui o Mālō mai fafo ia abanga na airi ko vana o New Zealand ko vana o Australia ma le Tupua Tonga ia ono o Talia le teime to i tonu wai le malai tia whau ia ono whanga solo leo o tulanga lo i o le polokalame sitsile fo i wasilela o le tala abela vaia o le fale ula o le Mālietoa atonu po o i o le utomo fai to ai le sa o le sunga le Mālietoa ia le lava le au e mo le lava le rauftileng foi i le mota papto saunia le mata watu le ua tonu i le malai tia whau i le kovana sili o le Mālō Australia Major General Jeffrey malana au malanga e ona mai mo atu iai ro tātou tunu whape foi o whero i atu i whionga i Tama-a ulanga i sili o le whafta i le tua i ato ale lei ma papu le leisi o tātou Mālō i ainga o nuu o i tu Mālō ma le tunu ia e mese lava o i kālesia lo le malu o le Mālō ia ma whaania na whafo i o lātou wanga i mai le malai le nei sauninga le nganga whaamau o loo anga i mai ai le lātou savali fo i o stasi o tulanga mata ina i aso te tele o le tunu i le tulai whaanoalo a leo leo peita i ia o suia tanga o tai au o atangia la fo i le lātou whaanoalo le nganga whaamau o loo iai i le neila vaso a o fitia le tunu i lao pōngi sa ana o anga ia tu ia le tula i whaarano foi ma le malo o Mālō pa moe moe mo le moto le paramene ia mo le tau awa lo ia mai ma whauru fafo alo ia mai le moto le paramene ia le sa tau toai ia le tino maliu la na fionga i le awa malu o le Mālō o le baenga lo a fio mai ai ia le kapeneta pe o le moli mawina i fionga i Minsta ia li i mtamaita i Minsta o le kapeneta mo lato whaletua pe o na fio mai le baenga na lo whape fo i o na a fio fatesi mai ai ma le fionga i le li wha masino sili ma lo na whaletua le fionga i a pātū whale fatu sa polu ia ma le kapeneta pe o na silisila atu nei ia lo tātou o tuno
le mai ora fo ia le whaaloalo pe un whatinoina le malo o Mālō ia li leo leo e le whatinoina fo ia vaenga maolunga o whaaloalo e ngawhatia mai e tau mo ta i o le tunu una pe un tato mo li mowina ia le nei sauninga fo i le nei tae ao pe un whatinoina i ruma o le mota o le pāremene i te whau le o mai moa tuna i le tunu i le whai toa tele urufa le i tono o le mota o le pāremene e wanga tunei ia li malu le Mālō ia mo le moli na mai o le sā o le sunga le MALIETOA TANUMAFILI le lua i le mauta e pe o le saunia e tō whai ia a o alo atu le mamalu o lautumia wa le whamoimoi toi sauninga ia mo le toi sauninga le palemia o New Zealand pe ona mai mo atu iai Helen Clark ia whatisiai ma le tamaita i whaipule Samoa le palemia New Zealand au ni vao Winnie Leipen le lua mano vao Winnie Leipen ia ua whero i atu fwoi tamaita i palemia New Zealand i sui o Mālō mai whawha pe o nei Mālō na Australia a pe fwoi kovana o Amerika Samoa ai wina wha maru le tae ao pe o na mori mawina i le tu la ma teimi ua tua nai fwoi o le waweao a o le o tato o aia fwoi mori mawina i le nei tae ao i tia whau le rofa o le atua o lo ua whapeana toi waia le suru mana i o le la a o sauni mo sauni ngai whamawai ai Samoa i lana fionga i le au malu o le Mālō i fo i le asora nafi ma le tulanga loro wā le tau sa iai i le a o mori mailo na sā mailo na mauta i whato i ala manu a tere lava i na lau fie i le aso antoana nafi ma na aida fiafi na nafi i na ua mautu i tono le mauta o le palemene lo na sā ia lea o tātou waia ia o le la ua toe silsila atu nei le tunu lea ua amata mai tono o le mauta o le palemene ina ua whape fo'i o na ao mai e le savali le manu o Mālō i le lato leo fo'i pe o na leo ina ai a le sā o lana fionga ia ma sā uni whaudu whafo mai le palemene sā ta oto ai lona sā i le aso atoa i le aso la nafi mo whaalolonga ma toi whaalolonga sā whaelo i a te ia e le atunuu ma Mālō mai whafo le i lewa nei talo na toa i taunu mai i le malai tia whau lana mai estete le Tupua Tonga o siosi tupou le lima a be foi una whaafeilo ia o le taunu mai e fionga i le Tama-a e le fionga i le tuiatua le fionga tuiatua Tupua Tamasese whape foi le fionga i le tuiaana le fionga Tuimaleali'ifano Mālietoa sua lau vi le nua ia lana mai estete le Tupua Tonga Matā'afa a fio patasi nei i le malai tia whau a o lea ua a ngai atu nei i whafo atu o le whai toa e uru whalea i tonu o le mauta o le palemene pe o na mai moa ma iai ia le sā o no o mori nātu e le malu o le Mālō o no o toa i le tino mani o lana whionga i le a o le Mālō le Susuga Mālietoa Tanumafili le lua ia ma ua whapea o na whauru whafo mai ia ma ua whape fo o na tula i whaaloano ia le vasenga o leo o lo o whapea o na whaatinoina ia le nei vaenga tāu o sauninga alo ia e pei o na mai moa ma ia ilu tātou o tunu ne palemene sa whapea o na a ngai mai pe ia i tausanga i tele lo no soifua o mawhae ma le tala alo ia le fono
maulunga le tunu yo na upu fai o Mālō o lea ua urufafo mai ai ia mo le teimi fai o le a whapea ona mōri mawina pēa i le mai moanga muri o mai moa tuni e le tunu i le whaingo whiela ngona fo i pe amanatu i nei tausanga i tele na vea i maa o le Mālō sa whaatino ina pēa o na tiute lalo le whawai ia o le stalaina o le palemene i tausanga uma e tau au fiai le palemene o le teimi e mai ai whainga whiriwhiringa le tunu o ala whainga pālota maafio mai e whaatautoina i sui mamalu o le palemene lea ua urufafo mai ai mō le teimi muli ma sauni ai mō le ona toe sauninga o le teimi nei ua whapefoi o nama ai e le tūlai whaaloalo uma o le mamalu o whatisi ai ta i o Mālō mai fafo whapefoi le nei e tunuu ua tūtulai whaaloalo uma e whaani ai e nganga whaaloalo o whawhiro i atu i le whaurufafo mai o le sā te oto ai i le tino maliu o la nā whionga i le ao le Mālō mai le mauta o le palemene sa te oto ai i le aso ato ana nafi mawhai iei whaalolonga alo tātou tunuu o lo whapena la wana ofitia peano le sā i le fua o le tanga vai o le Mālō tuto tasi o Samoa ma patino pe ia te ia whaolonga e masani ai mo tai o Mālō tau vina mai e manu le Mālō mo ni au lo fitia pe tanga vai le tunu le fu o le saulotonga lo anga mali mai pe lo mamau to le mau te te fo nei la lu te au man malu le Mālō mo le fitu le inga e le fingo fie o wilea ia o le ngalu na fai lo anga mai tea ma o tonu mai le whaasepe tau mwhai mai i anga i le mauta whausia whaapitoa e mapu iai le whionga i le ama manu le Mālō lo fou maalia mai pēr sā o le sunga ia MALIETOA TANUMAFILI le lua le whionga i le tapau whaasila stasi te ilonga o le tunu a autofia i le au mamalu le Mālō a mata mai le au so whaatasi a whigo se la wons fulu ma le lua lea ua whaangataina le tua le puafe ma le fitu fōu maalia mai pēle sā a ngai mai pēle mauta fausia whaapitoa e mapu iai lana whionga anga mai pēle sā a o tutu lai fo i le mamalu le tunuu ma Mālō mai fafo i tawhai fia o tia whaunei e whaalia ai lo lato whaaloalo ai maise o le talia aloa ia o le tuua o le Mālō i le whionga i le au mamalu o le Mālō Samoa fou mai pēre sā ma ua taunuu mai le mauta o lea ua whaulu fale ngā lulu e pēa ia malu o le Mālō wali malu le Mālō mua alo lātou tiu te whai le ua ulu fale ua mapu atu nei i lona awhioanga i tutonu o le mauta. O le uto ai tau nuu le sa i le mauta, wasiri ene.
tula i fo'i i le ngai fono wala na ngalu na fai. Ia sa o na fionga. Ma fa pe fo'i o na tula i whaalala umale tunu. O tai masui o Mālō i whafo o loo awai. O le sauni atu ia mo ona toi sauninga. Leo na mōli maui. Fua o le Mālō tūtō taso Samoa fa peo na tulai whānoano ia le mamaru uma o loo awhia i le malai tia whaunei fa peo na tulai mai le teitai o le sauninga ia le sunga le toi ina le sunga o ka whau olo fa peo fo o nanga i atu i tonu ia le au fai pese tō tele de nei o whai a onga o le tunu Tato Tupua i le atua. Let us worship God. O au nei o le toe tū ma le ola. O le whātua mai i a te au e le oti lava e o i le whaavavau. A wā tātou te lei au mai lava se mea e tasi i le larolangi. Ua mauti noa foi tātou te le mawhai o na ave esea i o se mea. Na foa i na mai e le ali. Ua ave ese i na foi e le ali. Ia whamanu ia le suafa o le ali. We brought nothing into the world, and we cannot take anything out of the world. The Lord gave, and the Lord is taken away. Blessed be the name of the Lord. Let us pray. Tātou tatalo, le atua mamanai, lilingi fo yelo wanganga paia ilunga ya imatou uma taito tasi. Se ona whapa iaina imatou nei. Masau nia imatou. Ina ia mwhai ona matou a matu i lau fio. Le tapua inga e whaia i le anganga ma le whamaoni. Ona o Yesu. Almighty God, unto whom all hearts be open, all desires known, and from whom no secrets are hid, cleanse the thoughts of our hearts, we beseech you, by the inspiration of your Holy Spirit, that we may perfectly love you and worthily magnify your holy name, through Jesus Christ our Lord. Amen. Tatou, vi le tua, vi inga pe ona whatūlanga, i le whasolonga sauninga, sauni ia le pesifo.
se o tātou talo. Le atua siri e se, le atua mamana, le atua mamalu, oio le atua matautia. Le atua oe, o le alofa fua, ma le alofa muti vale. Le atua oe te sila fia mea umalava, e tu tupu i le soifua ma lo mātou wola. E te langona le tangi whanonoa, e te sila fia o mātou langona mawhatia, e pei o itu aso whapenei. Wa oio le tua e te mafuta ina i mātou, e te mafuta ina o tangata i so se mea ma so se teimi. O poto mai Samoa i le nei aso, o Mālō mai atu nu e mamao, a inga uo mai e masani, a wawa tu ua le Mālō, e le sa fai mao o le atu nu o Samoa. O tu ua le Mālō e le alitele, o le sa fai matamao le atu nu. E ui lava, ia langona o le nei tai au. Ai mātou te loto tele pea. O walo soifua o ele atua. Na te whamalosi pe a mātou vai. Na te whamawhanawhana pe a popole o mātou loto. O mātou o mai e watu le taulanga whawhitai. E whailewe inga oelo mātou tua. Ona o le soifua o le nei taitai tauaonga ina o Samoa. Whawhitai le tele o taimi. Whawhitai le tele o tausanga. Na e fua ina ia te ia e soifua ai ma tautua ai le atunu. Wa o ina i mātou le pupu ma le saa o le olanga o lo mātou iai. O fatu saina ele faisalamo ile alofi lima o mātou lima. Ai o fatu saina fo ele fungala au. E mātala ma mātango fie mai le tae au. Ai o ile afiafi o mamae, ma mangu, ma lele atu, ma leto i loa. Ai o mātou whawhitai tele le atua i lo wang lele, ma lau tau singa le tamao le atu nu. O ia au sia i e tau sanga e tele. E au ona ma tautua ai le Mālō Samoa. Whawhitai lona loto tele, ma lona loto finau whatasi ma isi taitai o le atunu. O e sa lato finau ina le tuto tasi o Samoa ma isi pulenga. Whawhitai o lea o mātou maua. Pulea Samoa ona lava tangata, ma whai ana lava filifilinga. Mo le manuia ona tangata nei mātai au. Whawhitai alofa na e fua ina le nei tamā. Whawhitai le poto ma le tamā a inga sa ia te ia mawhauwhaunga. O lana tō whālo loto sa ili ma fasili ai. A wā se tai ala o le atunu ma ona tangata. Whawhitai o na winga whaata mā. O na winga tau sa fia, o le alofa. O le loto maua lalo ma le anga malu. O ia winga uma o lo mātou ta mā. Wa o ina ai mātou e o lo soifua maola. Ina ia mātou muli ai, wa o lo finangano lea mo i mātou. Whaile nā mata i ala ia mātou fi au. Tele mea lofa tā ua. Tele au whamanuianga le nei tai longa. O mātou wala watu le atu wai.
Vea ia lea fai mataulanga le atunu o Samoa ia te oe le yasu. Lana o nanga sa fai o lana tautua. E ala iso se mea ma so se avanoa. Fai ma matu taulanga whaafitai ia te oe le yasu. E mana tua i pea lo na sao ta ua. Ia vi i pea oe lo matu o tua. E lea i se fai vai asa ma se mau. Poto le tautai e lea atoa atu i liu wa. Mātou te talo le li e. Ia e lofa ngia lau au auna. Te mao le atunu. O ani wha le tonu. O ani masei le taita ina o Samoa. Wha mule mole wha maa ngalo mai. O lea foi se tautua le Mālō. O lea se awa unanga e kalesia. Bo le tusa. I le sa whai mataitai o le atunu. Ia e wha maa ngalo i mātou umala. Awa mātou tu mātou ta maa i o ao. Leli e. A tu sa maufina ngalo mātou manao. Ia e ta lia mai. Ina iau fale atu o ia e lo Mālō. E mafuta e ma oe e whavavau. Mātou te talo. Ia e lo whangia whanau. Ainga. Le Mālō ma le atunu. Ma ia loa nganga mātou te loto tele ai. Ma ia loa nganga e whaamapana whanaina le loto whaamavau le atunu. Ina ia lea vea le oti e pupuni aila mātou vava ai atu i atu oea le li o le toi tū. Ma ngase ailo mātou whaamoe moe. Ile no whanga wa e tapena mo le au whātua tua. Whaamaise ma whaamawhana whana atu. E mātou langona whaatasi. Wa e saunia o mātou loto. Wa e saunia o mātou wola. Mātou te talia ai le oti. O se vaenga o au fuafuanga pa ia mo le tangata. E a ngai atu ai le whaamoe moe na e whinangalo ai le amatanga. Ina ia manuia whaatasi ma oe whaamavau nama. Anga le leo mātou uso malanga mai whafo. O le whaamoe moe o nei aso e fia moli mawina ma au ai whaatasi. Ato e taliu le uto. Whaama noe oe ala. Tai saonga le mūlo lātou toi foi. Mātou balawala o whi au matiuti. Mātou te wheiloa ia mātou te talo i le taimi ma le aso. Whaamanuia le whainga Mālō o Samoa. Whaamanuia le whainga Mālō mnua matutuila. Ie o whai mataitai, whaatamau ai ngaina i lātou. Le tino le mafu whau siri le ola whale nganga. Tai ai Samoa i ati oe malau ame o tonu. Whaamanuia ainga ma whanau tu ua. Whaamanuia Samoa. So se whaalapu putonga o mafuta maile le yasu. Ia iailu o lofa malau wanga le lei. Mai lo tele mātou te malanga ai. Mātou whaatalitali atu i ati oe te whailoa i a Samoa. Se. E sui tūlanga e tai le atu nu. Mai le loto tele malanga ai Samoa. I mātou malanga ma le talitonu. E te iai whaatasi mai mātou. E te whaatonu la mātou wholaunga. E tau manu ai. E manui ai mātou whai. Whailoa mai ai mātou. Ina mātou loa na muli e whailo whina ngalo. Ia mātou wola ma le loto talitonu. Mātou wola ma le mautinoa. O le mea sili. O ia te tātou le tua. O le mātou tālo lea. Whaatonu mai lo nganga se upu la mawhau whawine le nei asu. Tō matau, ma tima ina ai le atu nuu mai mātou uma. Ia langona i o mātou loto na wei whetalai au au au. Tōfu mātou ma mea tāu e whawhanga ina ai lo mātou whātua tua. Ina ia tupu pēlo mātou loa oe. O le mātou tālo lea.
le ia whamole ta lia mai, o le suafo Iesu Keriso o mātou uole mo vala au atu ai. Amen. Amen. Omnipotent and omnipresent God, the blessed three in one, Father, Son, and Holy Spirit. We, your people, dare to approach your divine presence with great reverence and humility in prayer and supplication. We seek to worship you, adore you, and give you honor, praise, and glory. We seek also your divine mercy and forgiveness, for we are a sinful people. O King of kings and Lord of lords, we give thee mighty thanks with hearts full of joy and gratitude for our beloved Mālietoa, your gift and blessing for Samoa. You anointed him and set him over us all as leader, servant, and father. You set him apart, formed, and made him a man after your own heart. He led us with serenity of mind and clearness of vision. He steered the ship of state of Samoa as she grew up as a nation. O Lord, Mālietoa served his country with distinction and firmness of purpose. There was room in his heart for us all. Thank you, O Lord, for this man of peace. O Mālietoa, o Matā'afa, for what you have done for us through Mālietoa, our Father, your servant, and our leader. And now we beg you, O God, that through the blood of the Lamb that takes away the sins of the world, cleanse and purify our beloved leader of any faults and sins of his life. Welcome him home and let him rest in your divine and fatherly bosom until the resurrection of the dead. O God of nations, bless the peoples of the world with your gift of peace, not a peace that comes with the absence of war, but a peace that is a result of submitting to your divine will. We believe that peace is a gift of thine that is given freely when your will is done. Bless, O Lord, the heads of state, leaders and representatives of nations throughout the world who are present here with us. Bless our own leaders, the royal family, and our people of Samoa. Inspire us to take up the challenge and follow the way of Mālietoa, which is yours, O Lord, a way of peace, of forgiveness, and reconciliation. Receive unto you, O God, the soul of our head of state and all the souls of the faithful departed. May he and all who have passed from this life rest in peace. For our hearts, O Lord, are always restless until we rest in thee. And it is in dying that we are born to eternal life. O Mary, Queen of Heaven, remember Mālietoa and the peoples of the world for whom your Son gave his life in sacrifice. And we make this prayer through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. O le pese o le nganga paia e fio mai, the hymn of the Holy Spirit. O Holy Spirit, do come. You are the greatest assistant. O le pese o le nganga paia.
o le whaitawina o le tusi whaia, mai le tengai no tuai, o le tusi o ioku, i lona Matā'afa and Tuimaleali'ifano,